عسلامة ومرحبا بكم مرة أخرى، مبروك مرة أخرى زاد للناجحين في البكالوريا لدخل الفرحة على الأسرة التونسية. نفتتح على بركة الله المنتدى الأول للتعريف بمسألة التكوين والإنفاق المهنية بمؤسسات جامعة صفاقس. معنا اليوم الأستاذ محمد قبعة مدير المعهد العالي للبيوتكنولوجيا بصفاقس، مرحبا بك. والأستاذ مهدي العربي مدير مركز المهن وإشهاد الكفاءات الكفاء. نرحب بهم ونحيي الكلمة. شكرا. بداية شكرا جامعة صفاقس على المبادرة هذه للتعريف وعروض التكوين في مختلف المؤسسات التعليم العالي بجامعة صفاقس. ألف مبروك كيف للطلبة الجدد، ألف مبروك لنجاحهم في البكالوريا. بالنسبة للمعهد العالي للبيوتكنولوجيا بصفاقس هو من ضمن 4 معاهد للبيوتكنولوجيا بتونس، سيدي تاجر، منستير، باجة. يوجد ايضا المعهد العالي للدراسات البيولوجيه التطبيقيه بمدنين، وبالمعهد ايضا كما بعد نشوفوا مع بعضنا ثم عرض تكوين يخص الهندسه البيوطبيه اللي متواجد كيف بالانستيتيو سوبيريور للتكنولوجي ميديكال بتونس. بدايه نظام التدريس بالمعهد هو يبقى منظومه الامد، إجازة تدوم 3 سنوات، ماجستير عالي للبيوتكنولوجيا بصفاقس، تنجم تكون في كلية علوم أو في مدارس المهندسين. كما قلت système LNT, c'est une nouvelle organisation des études universitaires avec 3 niveaux de sortie professionnelle qui permettent aux entreprises de mieux apprécier votre niveau de compétence lorsqu'elles vous rencontreront. Donc, Bac plus 3 licence, Bac plus 5 magistère, ou Bac plus 8 doctorat. L'intérêt pour ce nouveau schéma d'études, c'est de favoriser l'accès de l'étudiant au monde du travail, favoriser la mobilité de l'étudiant, ou permettre à l'étudiant de construire progressivement un parcours de formation personnalisé. في منطلق السنه الجامعيه احنا بالمعهد العالي للتكنولوجيا تعودنا باش نقدموا منظومه امد للطلبه الجدد معناتها بالتفصيل باش يعرفوا يفرقوا كيفاش معناتها يحتسبوا لي كريدي، كيفاش جميع معناتها الضوابط اللي تتعلق بمنظومه امد. عروض التكوين بالمعهد العالي للبيوتكنولوجيا بالنسبه للاجازه والماجستير. بالنسبه للاجازه توجد لا ليسونس en sciences et technologies alimentaires avec 2 parcours, nutrition et santé et génie alimentaire. La licence en génie biomédical avec 2 parcours, technologie des dispositifs médicaux et technologie des dispositifs d'imagerie médicale. Et la licence en mesure et instrumentation avec le parcours instrumentation biomédicale. La licence en biotechnologie avec les 3 parcours contrôle et exploitation des micro-organismes, contrôle et qualité des produits alimentaires, diagnostic et analyse biologique. Et la licence en protection de l'environnement. بعد الإجازة ثم بالمعهد ماجستير مهني. بالنسبة للإجازة الأولى en تكنولوجيا alimentaire الطالب ينجم يوصل الدراسة في الماجستير تكنولوجيا alimentaire, innovation et marketing alimentaire. والتدريس بالنسبه للماجستير هذا يتم بالتنسيق وبمشاركه المدرسه العليا للتجاره في صفاقس. ولو دوازيام ماستر مانجمنت انتجري دون لي زونتربريز اغرو اليمونتير. هنا نحب نوضح انه بالنسبه للي ماجستير ثم الماجستير يعني بس نبداو بالتعاون بالتنسيق ما بين مع مؤسسات صناعيه. بالنسبه للاجازه في الهندسه الطبيه الطالب ينجم يواصل ماجستير او ماجستير في المانجمنت دي تكنولوجي دو لا سونتي، واللي كيف الماجستير يتم بالشراكه مع الانستيتيو سوبيريور المعهد العالي للتصرف الصناعي. بالنسبه للاجازه في البيوتكنولوجيا والاجازه في البروتيكسيون دو لونفيرونمون، الطالب ينجم يواصل دراسه في الماجستير المهني بيوتكنولوجيا ابليكي او دومين دو لا سونتي، سيونس اي تكنولوجي دو لونفيرونمون، او بالشراكه مع المعهد العالي للدراسات التجاريه ماجستير ديفلوبمون اي ماركتينغ دي برودوي كوسميتيك اي فارماسيوتيك. للتعريف بمختلف الاجهزه
الانجازات. نعطي الكلمه لزميلي مهدي العربي. تفضل مهدي. ميرسي سي محمد. دونك بالنسبه للليسونس اون بيوتكنولوجي، دونك بيان سور لادميسيون في الليسونس هذه تكون للمتحصلين على شهاده البكالوريا في الرياضيات ولا في العلوم التجريبيه. لي باركور فما اون سبيسياليزاسيون، دونك يدخلوا en biotechnologie, mais il y a une spécialisation. Donc, les parcours موجودين في licence en biotechnologie, donc tout ce qui est diagnostic et analyse biologique, DAB. Généralement, les débouchés dans les laboratoires d'analyse médicale, les industries pharmaceutiques. Tout ce qui est contrôle qualité des produits alimentaires et hygiène, un parcours dédié à l'industrie agroalimentaire. Parcours biotechnologie microbienne ou parcours en biotechnologie végétale. Donc, les compétences visées, les licences en biotechnologie, donc c'est une formation qui vise à former des licenciés qui sont capables de répondre aux attentes des entreprises dans les domaines de bioproduction, de l'utilisation de molécules biologiques et du diagnostic. Donc, ils doivent s'adapter à l'évolution des technologies dans ces domaines en perpétuelle évolution. Donc, tout ce qui est biotechnologie, c'est un domaine qui ne cesse d'évoluer, donc c'est l'avenir. Et ce, dans des entreprises ou des structures de recherche appartenant au secteur de biotechnologie, du diagnostic in vitro, de l'analyse biologique. Donc, l'objectif de cette licence, c'est de former des cadres polyvalents disposant des outils de base permettant d'assurer, de maîtriser et d'optimiser la qualité et de la sécurité des produits alimentaires et de santé, mais aussi la gestion de l'environnement, donc tout ce qui est développement durable et tout ce qui est sécurité des personnes. Donc, nous visons à travers cette licence à former des licenciés capables d'exploiter l'énorme potentiel que possèdent les micro-organismes dans les applications biotechnologiques. وسامح لي ماتي هنا ما نجموش نتعداو على الليسونس en بيوتكنولوجي، ما نحلوش une petite parenthèse pour remercier nos collègues في السنتر دو بيوتكنولوجي في سفاكس. دونك لي ميديا الكل تحدثوا على الاكسبلوا اللي عملوه والريزولتا اللي حصلوا عليه. دونك نجم هاي السيكونساج دي جين دي كوفيد 19 خاصة وانه بوكو دو كوليك دونك سواء من الاس بي اس اللي هما يعملوا ابحاثهم العلميه في السنتر دو بيوتكنولوجي، سواء نو كوليك من السنتر دو بيوتكنولوجي اللي اثروا الطلبه نتاعنا ويساهموا في التكوين. D'accord. Donc, l'autre licence, donc c'est la licence appliquée en sciences des aliments. Donc, cette licence est ouverte kif donc le talaba اللي متحصلين على baccalauréat mathématiques ou sciences expérimentales. Les parcours, donc, pour cette licence, donc, il y a un parcours de génie des procédés alimentaires et il y a un parcours de nutrition et santé. Donc, cette licence, elle vise à obtenir les compétences suivantes pour les gens qui seront titulaires de cette licence. Donc, la contribution à l'innovation et au développement de la fonction recherche et développement, donc, dans les industries agroalimentaires, le contrôle des qualités des matières premières et des produits finis et des industries chimiques, la gestion de la qualité et de la sécurité des aliments, le développement de la fonction de nutritionniste dans les industries agroalimentaires, dans les établissements de soins et en restauration hôtelière. Donc, les débouchés et les métiers qui peuvent être ouverts à travers cette licence, donc les titulaires de cette licence peuvent travailler dans les entreprises du secteur agroalimentaire, dans les établissements de soins, les laboratoires et les organismes de contrôle et d'essai, les unités hôtelières ainsi que les centres techniques et centres de formation sectoriels touchant l'agroalimentaire. Bon, ce sont les cibles principales de nos étudiants pour les futures embauches. هنا كيف دونك جو تيان ريميرسي دونك نو كوليغ اللي يأمنوا التكوين في الاختصاص هذا. دونك المعهد العالي للبيوتكنولوجيا هو فضل لي كوليغ هذوما هو كورديناتور منسق في مشروع دولي. دونك يضم عديد 3 مؤسسات من اوروبا وسبات فور فود، وبفضل المشروع هذا تمكنا معناتها من اقتناء تجهيزات علميه
تتعلق معناتها بالجينية بالهندسة البيولوجية في اختصاص الأجرو أليمونتير، في اختصاص الصناعات الغذائية. Donc, ce sont des équipements اللي مش يخولوا للطلبة باش يعملوا les travaux pratiques ou préparation réelle à leur future vie professionnelle et industrielle. خاصة يدعم الشراكة مع المحيط الصناعي. دونك ينجموا مع الشركات يتواصلوا مع المعهد لإنجاز مع الأعمال نتاعهم بحضور الطلبة نتاع المعهد. Donc, l'autre licence, c'est la licence en sciences de la vie et de l'environnement. Kif Kif, c'est une licence ouverte, les bacheliers mathématiques aux sciences expérimentales. Le parcours programmé après le tronc commun, c'est le traitement et valorisation des rejets. Les compétences visées de cette licence, cette formation vise à former des licenciés capables de contribuer à la préservation des équilibres globaux de l'environnement, tout en assurant une gestion durable et une utilisation rationnelle des ressources naturelles, et en gérant des phénomènes de pollution dans les limites acceptables définies par les normes soumises à un contrôle permanent. On a tout ce qui est pollution, tout ce qui est préservation de l'environnement, ce sont les métiers d'aujourd'hui et de demain. Donc, plusieurs opportunités pour le travail dans ce domaine sont offertes, que ce soit en Tunisie ou ailleurs. Donc, les débouchés professionnels pour les métiers, tout ce qui est management et inspection en environnement urbain, tout ce qui est supervision d'exploitation éco-industrielle, tout ce qui est qualité, hygiène, sécurité environnementale, donc tout ce qui est QHSE, et le conseil et l'assistance technique en agriculture. Pour la licence en biomédical, cette licence, comme les autres, elle est ouverte au parcours mathématiques et sciences expérimentales et également au bachelier et bac technique. Donc, les parcours programmés après le tronc commun, il y a un parcours de technologie des dispositifs d'imagerie médicale et un parcours de technologie des dispositifs biomédicaux. Bon, les compétences visées, on vise à développer chez les apprenants les technologies utilisées dans la conception des équipements médicaux, développer les compétences scientifiques pour une meilleure prise en charge des dispositifs médicaux et des dispositifs d'imagerie médicale au sein des établissements de santé. Dans les débouchés et les métiers ouverts par cette licence, les licenciés peuvent travailler que ce soit dans les domaines techniques ou les domaines commerciaux, soit assistant commercial, assistant de vente dans les secteurs biomédicaux, tout ce qui est conseil en information médicale, les délégués médicaux dans les ventes des équipements médicaux, l'installation et maintenance électronique, technicien de maintenance en matériel médical, l'assistance médico-technique, assistance technique aux installateurs du matériel médical, et le management et ingénierie de maintenance industrielle, tout ce qui est responsable de maintenance hospitalière, l'inspection technique, des appareils médicaux, et le secrétariat et assistanat médical, assistant médico-administratif. دونك كما قلت بداية لقائنا هذايا أنه الاختصاص هذا يميز المعهد العالي للبيوتكنولوجيا بصفاقس على بقية المعاهد العالية للبيوتكنولوجيا بتونس. وقت نقولوا بيوتكنولوجيا هو في مفترق ما بين التكوين الهندسة البيولوجية وفي التقنيات الحديثة. دونك لا نوفيل تكنولوجي اسونسيلمون جيني الكتريك اي انفورماتيك. دونك يتميز المعهد نتاعنا بالاختصاص هذايا. وكما قال مهدي تواكا دونك لي جون اللي هنا معناتها اون اسيغ لا فورماسيون de ces jeunes pour assurer aussi bien le contrôle qualité ou la maintenance des équipements médicaux et qui la conception des équipements médicaux. ورينا الكل وقت الكوفيد كيفاش صارت موبيليزاسيون كبيره للكونسيبسيون essentiellement des respirateurs ou d'autres équipements. Donc le معهد العالي للبيوتكنولوجيا à travers les structures de recherche المتواجدين فيه il a contribué les travaux هذوما مع المدرسة الوطنية المهندسين بصفاقس ومع
Technopole de Sfax. Donc, l'autre licence, donc c'est la licence en physique, donc mention instrumentation et mesure. Donc, les bacheliers titulaires de baccalauréat, donc mathématiques, sciences expérimentales et techniques peuvent être admis dans cette licence. Donc, les parcours programmés après le tronc commun, donc il y a un parcours d'instrumentation biomédicale. Donc, les compétences visées à travers cette licence, c'est cette formation, elle vise à former des licenciés capables d'appliquer des mesures physiques pour la maîtrise des principes physiques des capteurs, de l'électronique, des techniques, des principes de mesure pour les dispositifs utilisés dans le diagnostic et le traitement de maladies dans les établissements de santé et les organisations relatives à la santé. Les débouchés, donc les métiers couvrent cette licence, c'est l'installation et la maintenance électronique, donc des techniciens de maintenance en matériel médical, par l'application des techniques de mesure, l'installation et la maintenance d'automatisme, technicien de maintenance d'installation automatisée, direction de laboratoire d'analyse industrielle, donc des adjoints aux responsables de laboratoire de contrôle et instrumentation biomédicale, l'intervention technique en études, recherche et développement, donc on peut travailler comme technicien en mesure physique et essai, l'inspection technique, donc inspecteur technique des appareils médicaux, relations technico-commerciales, donc tout ce qui est technico-commercial dans le secteur médical. Bon, au cours de leur formation, donc nos étudiants, ils doivent faire déjà des stages obligatoires, donc il y a des stages qui doivent être réalisés, en plus des projets de fin d'études, bien sûr, à l'issue de leur formation. Donc, et les possibilités de stage, bon, les stages déjà, ils contribuent énormément dans la formation. Donc, les stages peuvent être effectués dans des sociétés de services, dans l'industrie, dans des sociétés de commerce, dans les centres de recherche, dans les cliniques, les laboratoires d'analyse ou dans des bureaux d'études. Donc, l'ISBS, déjà, elle a beaucoup de partenaires économiques, plusieurs entreprises avec lesquelles nous collaborons et nous contribuons ensemble dans la formation et l'acquisition des compétences de nos étudiants. Bon, quelques exemples de partenaires, bon, il y en a bien sûr plus que ça, donc juste on a mis quelques entreprises avec lesquelles nous collaborons. Donc, je ne sais pas si Mohamed, si vous avez quelque chose à ajouter ici. Pour les centres de recherche, donc essentiellement on collabore soit pour la formation, soit pour les stages avec les 3 centres existants dans la région de Sfax. Il y a l'Institut de l'Olivier, le centre de recherche en numérique ou le centre de recherche en biotechnologie. Et pour les autres entreprises, donc nous sommes limités à quelques logos ici, mais il y en a donc des partenaires في البيوميديكال دونك دي زيتابليسمون دو سونتي سوا étatiques soit privés في l'alimentaire في البيوتكنولوجي ميديكال في l'environnement في l'énergie aussi في عندنا le master en énergie renouvelable. D'accord. Donc pour les débouchés académiques, donc pour ceux qui veulent pousser leurs études après le master, donc au sein de l'ISBS, donc on a plusieurs masters professionnels pour lesquels les étudiants peuvent continuer leurs études. Sinon, nos étudiants, donc nos diplômés peuvent continuer leurs études dans des masters de recherche dans d'autres institutions de la région pour ceux qui veulent faire par la suite des écoles doctorales. Et bien sûr, il y a possibilité d'intégration des meilleurs étudiants pour poursuivre leurs études dans les écoles d'ingénieurs, bien sûr, à travers des concours sur dossier pour les écoles d'ingénieurs. وإحنا اوريجي معناتها عندنا permutation ما بين الدكتوراه معناتها باش يكمل ماستر il faut avoir le diplôme ingénieur والا خاطر ديما les meilleurs هما اللي في البروموسيون هذيك qui peuvent accéder formation ingénieur ou pas de formation doctorale. C'est ça. Les ingénieurs, donc, ils terminent le doctorat sans faire un master de recherche. Et
ceux qui ont une licence doivent faire un master de recherche pour... Surtout معناتها من السنه الفارطه دونك ما عادش ثم ديستانكسيون ما بين ليسونس ابليكي وليسونس فوندامونتال دونك لي ليسونس إليفي نورمالمون بروشينمون aussi pour les masters. Donc, juste pour donner une idée, c'est que il y a un nouveau statut qui vient de voir le jour, le statut de l'étudiant entrepreneur. Donc, les étudiants de l'ISBS, comme les autres étudiants peut-être des autres universités, donc nous, on a la possibilité de donner à travers le centre de carrière de l'université de Sfax, donc d'attribuer le statut d'étudiant entrepreneur, donc d'avoir les deux casquettes en même temps, casquette étudiant et casquette entrepreneur. Donc au cours, donc il y a plusieurs facilités et plusieurs avantages qui sont accordés aux étudiants. Donc et l'étudiant, il peut tout au long de sa carrière, de la préparation de son diplôme, travaille également sur un projet, sur son projet professionnel pour préparer sa start-up à l'issue de l'obtention de son diplôme. هيك علاش في الفورماسيون تاعنا كان لاحظت الساعه بالنسبه للتكوين في الماجستير توجهنا للشراكه مع مؤسسات كيما ليكول دو كوميرس كيما لي اتش سي خاطر احنا في الكيرشيس نتاع الطالب دونك يقرا لي ماتيير اللي يتعلق بالكولتور والكرياسيون دونتربريز دونك بور رونفورسي سو سافوار فير دونك قلنا في الماجستير مع التكوين التطبيقي اللي يتمتع به الطالب ينجم يكون معناتها يتمتع بالتكوين من زملاء اخرين في المؤسسات هذه باش يقوي حظوظه وينجح في بعض المشروع الخاص به. شكرا. واضح صح. دونك نشكركم السيد مدير معهد العالي للتكنولوجيا في صفاقس، السيد مدير مركز المهن والشركه فئات. نحب نذكركم احنا عن مباشر من قطاع جامعه صفاقس، ودونك الطلبه والاولياء ينجموا يتفاعلوا معنا على اذا كان عندكم استفسارات ولا اسئله ولا حاجه باش نجموا نجاوبكم عليها. سي لو مومون ديجا. دونك يعطيكم الصحه. نستناو شويه جست ياخذوا لي كيستيون تاع D'accord. Donc, j'ai la question. Je suis bachelier session 2017 et étudiant diplômé en licence. J'ai le désir de faire une deuxième maîtrise. Si c'est possible, quelles sont les procédures? متخرجه معناتها عنده دبلوم. Un diplôme, session 2017, étudiant. تنجم تواصل الدراسه في الماجستير دونك تنجم تعمل انسكريبسيون في ماجستير من ماجستير ما قلتش على الاختصاص. لا. Donc, juste il y a quelqu'un de deuxième maîtrise. Apparemment, j'ai déjà licence en moi je fais une deuxième licence. ماجستير مادام عملت اجازه تنجم تواصل دراستها بالمعهد في اطار ماجستير يا اما بروفيسيونيل والا كو كونستروي بناء مشترك في الماجستير اللي كنا قدمناه منذ قليل. deuxième licence يجب يعمل مثلا انا كطالب تخرجت من مؤسسه اخرى نجم نعمل مثلا deuxième licence في الاي اس بي اس. احنا كمؤسسه معناتها عندنا لا جيستيون تاع لي ماجستير بالنسبه للاجازه عن طريق وزاره التعليم العالي. تعمل مطلب دونك كطالب معناها تونسي شنو لي زافونتاج اللي يلقاهم في الاي اس بي اس؟ معناها باش نحاولوا احنا البريزونطاسيون كانت واضحه، احنا باش نحاولوا نفسروا للطلبه اكثر هكا شنو لي زافونتاج تاع الاي اس بي اس معناها فاكتور تاع التكنولوجي في كي نحكيو على ديزافونتاج دونك كيما قلت الساعه مثلا بالنسبه للمعهد العالي للتكنولوجيا مش موجود كان في صفاقس، موجود في مدن اخرى بالجمهوريه التونسيه. اللي معناتها نفتخروا به احنا كمعهد عالي للتكنولوجيا هما التجهيزات العلميه. دونك في الاختصاصات اللي سميناها من الكل، في الهندسه البيوطبيه، في العلوم الصناعات الغذائيه، في التكوين في مجال البيوتكنولوجيا الطبيه،
في التكوين في مجال حماية المحيط، والا زاد كيف الطاقات المتجدده. دونك المعهد فيه تجهيزات علميه اضافه مع لي كومبيتونس والسافوار فير تاع لي كوليغ انسينيون بيرمانون اكسبير كيف. دونك التكوين خاطر ثم دي ماتير اللي معناتها التكوين يتطلب مختصين. دونك في المجال الصناعي دونك عندنا عديد الخبراء اللي يأمنوا التكوين كيف في المعهد. عشان عندك شي واحد. والافونتاج سورتو اللي حكى عليه سي محمود ان احنا موجودين في ان انفيرونمون تري فافورابل. عندنا لي بارتناريا مع لي سونتر دو ريشيرش، لي بارتناريا مع لي اندستريال ولي انسينيون تاع المعهد ديجا هما امبليكي aussi bien à l'échelle industrielle que à l'échelle recherche. Donc c'est ce qui facilite par la suite aussi bien les stages, les projets de fin d'études, ils vont contribuer à une formation totale, ou elle زاد حتى نبات في l'intégration professionnelle. Donc هذا avantage اللي بالحق المعهد نتاعنا يفتخر به. وسورتو كما حاجة أخرى إنه المعهد نتاعنا تسمى الكور enseignant c'est un corps اللي هو يكون parmi les plus jeunes في l'université. في l'université de Sfax c'est un corps اللي هو تقريبا من الطلب. احنا ديجا الفريق باش معناها نعطيو فكره شمال اون باراليل دي كلوب انشطه يعملوها في وهذا مهم جدا يعطيك الصحه في الملاحظه هذه. خاطر اضافه احنا نحرصوا انه الطالب بعد ما يكمل التكوين نتاعو في المعهد مش باش يخرج بالدبلوم فقط، mais باش يخرج par exemple avec une certification. وهذا في اطار معناتها مركز المهن في المعهد اللي معناتها يتولى الاداره نتاعو زميلي مهدي العربي. دونك نجم يعطينا فكره على المشروع اللي ان شاء الله باش ينطلق في منطلق السنه الجامعيه الحاليه. Donc bon, بالنسبة لل4C, le centre de carrière et de certification des compétences. Qui m'a dit Mohamed, en plus de la formation initiale, nos étudiants, ils ont besoin de compétences complémentaires, nécessaires le parcours interne, que ce soit pour travailler au sein de l'industrie ou même pour créer leur propre entreprise. Femme un manque, en considération dans le parcours, dans le plan d'études initial de formation, que ce soit les formations en soft skills ou même les formations techniques. Et donc, le 4C, donc, je suis offert des activités, les formations complémentaires. Bon, on était parmi les premiers à travailler là-dessus. Ou déjà, on a un projet PAC. L'objectif ou la certification des étudiants pour différentes normes de management de la qualité, de la sécurité de l'environnement. Je suis sûr bien les normes, le management de qualité, l'ISO 9001, tout ce qui est management de l'environnement, l'ISO 14001, management de la sécurité santé au travail, l'ISO 45001, etc. et d'autres normes. Donc, il y aura, c'est un projet qui va commencer début de l'année, Inch'Allah. Donc, il y aura, on va donner des formations aux étudiants et on va certifier les étudiants dans ces normes-là, dans le cadre de l'amélioration des compétences et la certification des compétences. Bien sûr, ça va faciliter par la suite l'intégration et la recherche des emplois de nos étudiants. À part tout ce qui est formation, les clubs, on a pas mal de clubs. On a club environnement, club entrepreneuriat, les clubs sont très actifs. Déjà, l'organisation des examens, tout ça, c'est un mobile et les efforts qui ont.
Donc, كيف الرياضه زاد c'est ça. On a les activités sportives. دونك عندنا 3 اساتذه رياضه هما اللي يامنوا معناتها بالسويفي نتاع الطلبه في عده انشطه رياضيه. Que ce soit activité, كره الطايره، كره السله، تنس الطاوله. que ce soit des activités au sein de l'institution, donc باش يفرضوا على رواحهم وكل ça. Donc احنا كل نهار فما الكورة في الفطور واحد فما l'activité volée وainsi de suite. Que ce soit pour les activités donc inter-universités tout ça يشاركوا في المسابقات وعندنا des équipes sportives. Voilà, معناها كاين لاحظ ابار الفورماسيون اكاديميك اللي ياخذوها في معناها في الانستيتيوت يلقاو زاده دي فورماسيون ان باراليل هما في يامنهم le centre de carrière de certification des compétences. هما دي كلوب هما نوادي الطلبه صحيح الطلابيه ينشطوا في وسط المنطقه كيما بقيه المؤسسات الجامعيه وانشطه رياضيه ايضا. دونك والكلوب نتاعنا ناشطين يعملوا رحلات والمؤسسه توفر لهم التمويل تاعينهم وتوفر لهم البيوز نتاع المؤسسه ويخرجوا فيه. هذا الطلب ديما في الصيف على بالي الفورماسيون. لا باش سي امبورطون. دونك جينا سؤال. بون طينا باش تكون امين. طيب انا اللي يريد واحنا عندنا ميزه المعهد انه عندنا الحفله الخاصه بالمعهد، دونك هيك تسهل برشا مع التنقلات. que ce soit رحلات ترفيهيه ولا رحلات للمؤسسات ودي فيزيت اندستريال tout ça. دونك هذا يقول هنا شنو الفرق بين الماستر بروفيسيونيل والماستر دو ريشيرش انخي. دونك السؤال هذا شوف ثم الماستر بروفيسيونيل ماجستير تطبيق وثم لو ماستر كو كونستروي هذا يتم بالشراكه ما بين المعهد ومؤسسه صناعيه. وثم لو ماستر دو ريشيرش انت باش خاطر قلنا في السيستم ان ان دي ليسونس ماستر دكتوراه باش تنجم تعمل دكتوراه يلزمك ان ماستر دو ريشيرش. دونك الماستر التطبيقي بور افوار ليكيفالون دان ديبلوم باك بلس 5 دونك 3 سنين اجازه وعاملين ماجستير. الى حد الان ما يخولش باش تعمل دكتوراه. اذا تتعدى بالفورماسيون الجايه تعمل باك بلس 3 وبعد اذا كانت متميز تلتحق احدى مدارس تكوين المهندسين باش تكمل تنجم تعمل دكتوراه. وعندنا عديد الطلبه نتمنى يكونوا يسمعوا فينا هذاك اللي هما كملوا خذوا الاجازه نتاعهم من المعهد والتحقوا بمدرسه الوطنيه للمهندسين بصفاقس ولا مدرسه وطنيه اخرى وكملوا الانجينير نتاعهم وكملوا الدكتوراه نتاعهم. وثم شكون تو حتى سي ان كوليغ يقري كيف في مؤسسه جامعيه. داكور واضح. دونك السؤال الثاني قال شنو اكثر سبيسياليتي مطلوبه معناها في سوق الشغل خاطر احنا كما نعرفوا معناها الطالب او التلميذ اللي بياخذ باك او حاجه باش يخمم فيها شنو الاكتاف وانا شنو السبيسياليتي فريمون اللي حياتنا باش نتعلم سوق الشغل تكون معناها مطلوبه كيف. دونك هذا هو الكيستيون. شوف انا ريت تعدد الاختصاصات في المعهد ثم عديد الاختصاصات. انا هذه معناتها سؤال نسمع حتى من اصدقائي اللي صغار معناتها مش حتى في الباك وحاسب ثم ميزه في منظومه امد اللي هي لا موبيليتي ما لازمش يخافوا. اي صحيح معناتها وجينيرالمون التكوين في مختلف المؤسسات الجامعيه هيك السيمستر الاول سي دي فوندامونتال ولي ماتير دو سبيسياليتي يبداو ابارتير من الاس 2 وابارتير من الدوزيام اني. دونك انت تسالني توك تقول لي لا انا معناتها كيما قدمنا توك الاختصاصات كلها مطلوبه. بالنسبه للمعهد ثم تكوين اللي اقرب للهندسه البيولوجيه اللي هو مثلا لا ليسونس ان بيوتكنولوجي، لا ليسونس ان بروتيكسيون دو لونفيرونمون، لا ليسونس ان تكنولوجيا اليمونتير. وثم تكوين اللي هو اقرب للهندسه الكهربائيه وللاعلاميه اللي هو الجيني بيوميديكال والميزور فيزيك اي انسيمونتاسيون. بون انا الكلام سي محمد نمشي فيه مي بالنسبه للطلبه انا ننصحهم الطلبه نتاعنا كي يجيو مثلا نعمل اختار خاطر لي باركور كلهم باهيين سي لا بيرسون اللي ينبغي مش با فورسيمون مش يعملوا نفس الباركور اون اورا لو ميم ديستان بعديك. دونك كي مش نختار لي باركور دونك تو سكي بيوتكنولوجي دو سونتي مثلا ولا تو سكي بيوميديكال تويك سي
في اللي عايشينه احنا تو نورمالمون معناتها لي ليسونس اللي نوفروا فيهم في المؤسسه نتاعنا، هذا هو البزوان نتاع الساعه سواء في تونس ولا برا تونس. معناتها لما تكون تحكي بيوتكنولوجي للدويات وتو سا، تحكي بيو ميديكال دونك لي زيكيبمون بيو ميديكو تو سا، معناتها هنا سو سون دي باركور نتاع عصرهم كيما نقول. والبيوتكنولوجي والبيوميديكال ماشيين فيهم كو سوا à l'échelle nationale, donc c'est une stratégie nationale. On a créé des instituts de biotechnologie, on a créé des centres de recherche. C'est que les gens, ils étaient visionnaires. C'est l'avenir. Que ce soit pour le développement de médicaments, que ce soit pour l'analyse diagnostique, que ce soit pour les équipements. هذا هو المستقبل. المستقبل في تونس وبرا تونس. مي انا باش نزيد على سي محمد انه سورتو اذا كان انا مثلا عملت ليسونس اون بيوتكنولوجي اي سونتي، من بعد ما نعملش ماستر في البيوتكنولوجي اي سونتي، جو ديفيرسيفي مي كومبيتونس، نعمل مثلا الماستر نتاعي في حاجه اخرى باش تزيدني اوتر كومبيتونس. فهمت كيفاش؟ دونك انا نساعد للتعلم. بون بعديك اللي ياخذ ماستر مثلا في التكنولوجيا اليمونتير ينجم يعمل ماستر في البيوتكنولوجيا ابليكي على سونتي. فهمت كيفاش؟ سي سا هذه نصيحتي للطلبه لي فيتور اتيديون، معناتها ديفيرسيفي فو سيفي، ما تربطش روحك بحاجه واحده. هو ديجا تو عندنا كيستيون يحب يعمل دوزيام ليسونس في ليسونس اخرى سبيسياليتي اخرى، دونك يجب هو يكون عامل ليسونس يغلق ماستر في حاجه اخرى. سي سا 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 ريان باش يعاود ليسونس من الاول، وان كان عنده الحق راه ما يتعدى. احنا في المؤسسه نتاعنا معناتها لي دوسي دو ماستر اللي سوترات عندنا احنا، لي دوسي حاب يعمل ليسونس من جديد لازم يتعدى اترافيغ لو مينيستير يعمل دوموند ولا لو دوروا يوفروا له لا شانس دو سانسكريغ من جديد. كيف بالنسبه لي باركور، يمكن خاطر اللي يسمعوا فينا ما يعرفوش معناتها باركور. معناتها كي نقولوا باركور في الاجازات اللي قدمناهم الكل، راه مثلا كي ناخذ لا بيوتكنولوجي نقول فيها 3 باركور: كونترول اكسبلواتاسيون دي ميكرو اورغانيزم، كونترول كاليتي دي برودوي اليمونتير، ودياغنوستيك اي اناليز بيولوجي. راهو الطالب مش كوما لمده سنتين وبعد مش ياخذ، فهمتي؟ دونك عاملين يقراو كيف الطلبه الكل كيف، وبعد في السنه الثالثه باش علاش هي الليدي والفيلوزوفي تاع لي باركور يقول لك باش ما نخرجوش نفس الكولور، باش معناتها نخلقوا اون ديفيرسيتي، حتى بعض الطالب معناتها ما خرجش مثلا 20 طالب في نفس الاختصاص. والبزوان هذا شكون اللي حدوا؟ هي معناتها تفتح المؤسسه على المحيط الصناعي والاقتصادي. كيف في الجيني بيوميديكال نلقى دو باركور: تكنولوجي دي ديسبوزيتيف ميديكول ودي تكنولوجي دي ديسبوزيتيف ديماج ميديكال. هنا زاد كيف في خلال 3 سنوات وكل 3 سنوات دونك عامين ونص، خاطر الاس سي سي تاع ستاج، الطالب ما ينجمش يشوف المعدات الطبيه الكلها، فهمت؟ دونك يتخصص. فهمت؟ انا ما يمنعش نرجع للكلام تاع مهدي، ينجم هو يعمل لي الباركور هذا مثلا ديسبوزيتيف ميديكو، بعد مشروع تخرج ياخذ ديسبوزيتيف ديماجري ميديكال، يولي له ان كومبليمون دو فورماسيون au sein de la même licence. Donc ينجم يكمل التكوين نتاعو au sein de la même licence à travers le parcours، والا من ليسونس الماجستير يعمل ليسونس في اختصاص وينجم حاجه قريبه للاختصاص نتاعو في الماجستير اخر، سيرتو على لي ماجستير هذوما كوهابيليتاسيون ولا اون كو كونستركسيون. هذا هو. واضح. تحب تضيف حاجه في الماستر؟ جوست كيسيون، اسكو الماستر معناها يمشي مثلا الطالب قداش نسبه اللي تاخذ فيها ماستر؟ معناها اسكو اي طالب يجي ياخذ ماستر ويكمل، والا فما سيليكسيون؟ لا، فما سيليكسيون، فما لجنه ماجستير. دونك احنا هذا كيما كل ماجستير دونك يشرف عليه مدير القسم والمنسق الماجستير. دونك ثم لجنه، دونك احنا كل عام نحلوا الكونديداتور على موقع المعهد. دونك يشاركوا طلبه، دونك ياخذوا من المعهد ومن خارج المعهد، يشوفوا معناتها لي دوسيز نتاعهم ويصير ان بلاسمون، وبعد نعلنوا على النتائج. دونك ثم ان كوتا ناخذوها من خارج المعهد ومن المعهد. دونك الطالب اللي في المعهد كما قلت ساعه سي اون فورماسيون ال ام دي نحطوا باش يكمل الماجستير نتاعو، وكيف دونك ناخذوا من خارج المعهد للبيت.
واضح. دونك ياسر سي محمد المدير المعهد العالي للبيوتكنولوجيا في الساقط، السيد مهدي المدير مركز المهن وإنشاء الكفاءات كانوا معنا في هذه للتعريف بالمعهد العالي للبيوتكنولوجيا في الساقط. دونك ان شاء الله نجموا كنا جاوبنا على اكثر الاستفسارات نتاع الطلبه نتاعنا، وان شاء الله باش تكونوا فما بروجرام نهار معناها للساعتين نتاع العشيه تجموا تاخذوا فكره، واللي عنده اي استفسارات والا تساؤلات حتى تتعلموا اللي احنا على خطا في المباشر. وان شاء الله الساعه الجايه باش يكون عندنا مع المدير مع ليها حساب ومرحبا. دونك ما نعرفش كيف تحبوا تاخذوا كلمه، تحبوا تقولوا حاجه قبل. نتمنى التوفيق دونك للجميع في اختياراتهم، ان شاء الله يجيبوا حنانا مع العالي بالتكنولوجيا. نحب نأكد انهم ينجموا يتواصلوا معنا من خلال موقع المعهد ومن خلال الصفحه الرسميه للمعهد العالي للبيوتكنولوجيا بصفاقس. وان شاء الله بالتوفيق. يعطيكم الصحه على الدعوه هذه وعلى المبادره هذه. ميرسي، يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. وكما قال سي محمد احنا تحت طلب لي فيتور ايتيديون اذا كان يحبوا يستفسروا نجموا يتصلوا بينا اترافير لي باج دو لانستيتيو الصفحة الرسمية. يعطيكم الصحة. يعطيك الصحة.